Бір көрініс сайысы ел аузынан деп аталады. Ортада Сағыз құрамасы, Атырау облысы. Бүгінгі ойынның тақырыбы ел аузынан, ал біздің ауылдың аузында жүргені пішеннің қалаға барып жұмыс іздегені. Пішен, бүгінгі келіп кеңседе мен бір таныс дос балам бар, соған сен жұмысқа кіресің деп айтып қойдым. Соған барасың ғой, сұрақ қойғанда я деп жауап бере беремін. Ақша береді ме? Ақша береді, ақша көп оның ішінде. Халық несиесін төлей алмай жүрсе де, бүкіл ақшасын соған барып салады. Басы кіріп кетсең болды, жүр. О, қуаныш, қалайсыңдар? Кешегі айтқан балам. Жақсы, отырауы күтіп отырдым. Мына біздің жұмысымыз бір ерекшелігін айтып кетейін. Біздің жұмыста мына әлемдік футбол командаларының барлығын жатқа айту керек. Білесің бе? Білет. Айтшы. Манчестер Юнайтед. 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 Галатасарай. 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 ПСВ Ховен. ПСВ Ховен. ПСВ Ховен. ПСВ Ховен. Париж Сен-Жермен. Париж Сен-Жермен. Париж Сен-Жермен. Париж Сен-Жермен. Кірмеймін мына жұмысқа. Неге кірмейсің? Айта алмаймын мен. Айта алмаған не істейсің енді ауылға барып босқа? Ауылға барып өз жұмысымды жасаймын мен. Сен ауылда жұмыс жасайсың ба не? Әдебиеттің мұғалімімін ғой. Әдебиетте мұғалім болсаң, мен неге жұмысқа кіргіз, жұмысқа кіргіз деп ішім маған? Ақшасы аз. Бірақ ағылшыннан беретін мұғалімдердің ақшасы көп. Онда сен ағылшынша тілін оқып алшы. Ондай бар ма не? Ондай бар қалада. Қазақ тілін оқытатын жер аз болса да, ағылшын тілін оқытатын жер көп қалада. Соның біреуіне барамыз да оқимыз қазір, ма? Жүр. Аға. Кеше курсқа жазған жігіт міне. Жақсы. Отыра қойыңдар. Сабақты бастаға отырдым, отырыңыздар. Бірінші енді бастамас бұрын әліппеден бастайық ағылшынның. Қараңыз. Бірінші әліппе қандай? А. А емес, ағылшынша эй деп айтылады. Эй. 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 Эй әрпінен ағылшын сөзінен қандай сөздер білесің? Онда сөздер көп қой. Эй, мындығыш. Эй, мында келдім. Эй, саған айтып тұрмын. Эй. Жақсы, үйрене жатарсың, келесің қарайық. Келесі әріп. Б. Б емес. Би. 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 Келесі. С. С емес. Си. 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 Келесің қара. Келесі. Д. Ди. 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 Келесі. Е. Е емес. И. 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 Қара. Келесі. Ғи. Эй, дұрыстап қарашы, не мазақ қылып отырсың ба? F деп айтылады ағылшынша. F. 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 Келесі. J. J емес. G. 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 Жарайды. Келесің қара. N. N емес. Бұл ағылшынша H деп айтылады. H. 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 Келесі. Жап. Сен мазақ қылып отырсың ба? Ай деп айтылады анау. Ай. Қайтала. Ай. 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 Келесі. Күн. Ей, күн емес. Джей дейді. Джей. Оқымаймын. Оқымаймын. Неге оқымайсың? Оқу алсаң ақшасы көп қой бұның. Басқа нәрсе үйретпей ме? Үйретет. Ағам маған басқа нәрсе үйретесіз бе? Жақсы, сөздерден үйретейін бірден, да? Қара онда. Дұрыстап қара. Мына сөздің оқылуын айт. Тхе. Тхе емес. Зе. Зе. Тіліңді алғары шығарасың. Зе дейсің. Зе. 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 Жарайсың. Келесі. Оқ. Мен саған айтқан жоқ. Оқ емес. Оф. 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 О. Енді келесі. Білем ба ананы мен? Білеміз ананы. Білесің ғой да? Білем, телпекте бүйтіп жазып тұрмаймын да мен жерде бүйтіп. Сол ғой анау. Ауылдағылар бәрі біледі ана аяқ киімді жазып тұрады ғой. Дұрыс. Біліп тұрсың ғой, нағыл деген анау. Неке?
Әй, неке емес, Найк дейді. Найк. Әй, жақсы, мен оңай ол үшін бітек аудио сабақ жіберем. Қаз ағылшынша сөз айтады, сен қайталайсың. Түсінікті ме? Иә. Ал дайын бол. Бірінші сабақ. What would you like to drink? What you like to do? What are you like to do? Дұрсап. Дұрсап қайтала. Қайталан жіберем. What would you like to drink? What you like to do? Дұрсап, тыңдау керек. Келесі сабақ. What was the home task for today? What class what did you do? Ой, мұны. Жақсы, үшінші сабақта қарайшы. I just call to say I love you. Тыңда, дұрсап. I to say I love you. Бір қайталаш. I just call to say I love you. I to say I love you. Оқымай мен? Оқымай. Неге оқымайсың? Where are you going, Пшон? Ано мен танып тұр. Сенен де шамам алдым аман қарларға сап. Таулардан қорғып өтемін саңғарларда сап. Жарықтың жылдамдығын да жолда қалдырам. Мен болсам арман тұлпарым. Сөз соңында ел аузынан. Өзге тілдің бәрін біліп сұлтан болғанша, өз тіліңді біліп ұлтан бол. Жігіттер артық айсам күнә тақпа, бабай күлі бойына бара қақа, өмірден кәрі дөтер бәрі бекер.